Noob caj ntuj thaum ub, tswb niam yug tau tswb, tswb niam yuav noj tus noog txaij tes. Tswb txiv mus nrhiav 19 ceg, tswb niam yug tau tswb, tswb niam yuav noj tus noog txaij taw. Tswb txiv mus nrhiav 19 chaw, tswb txiv thiaj li mus nrhiav nrhiav los nrhiav tsis pom ib tug noog txaij tes, nrhiav tsis tau ib tug noog txaij taw. Ces tswb txiv thiaj li tau mus ua kauv lawm. Tom qab no, tswb loj tiav txiv, hlob tiav hluas. Tswb thiaj li nug tswb niam hais tias, kuv niam, es kuv tsis nrog luag muaj txiv los cas? Tswb niam thiaj li hais tias, me tub, koj yeej muaj txiv thiab, tiam sis thaum kuv yug koj, kuv yug tau koj, kuv yuav noj tus noog txaij tes, koj txiv mus nrhiav 19 ceg. Kuv yug tau koj, kuv yuav noj tus noog txaij taw, koj txiv mus nrhiav 19 chaw. Ces cia li tsis pom koj txiv los lawm. Ces tswb chim chim siab, tswb thiaj li tau ntim su zias tuaj rau ntawm npab, yuav mus txoj tswb txiv qab. Tswb chim siab, tswb thiaj tau ntim su zias tuaj rau ntawm tes, yuav tau mus taug tswb txiv kev. Tswb txiv thiaj li mus ua kauv nyob rau hauv fab hav tsuag tau ntev niaj ntau xyoo tsis los lawm. Lub sij hawm ntawd tswb thiaj li mus nyob rau tom hav xyoob. Txawm hnov ib tug xyoob nrov hleb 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 no. Lub sij hawm ntawd tswb thiaj tau mus txiav tus xyoob coj los ua ib lub raj. Tshuab mas nrov kho siab heev. Tau mus nyob rau pem cuaj lub roob laug los sib ntsauv, cuaj txoj kab kauv los sib tshuam. Tswb thiaj li mus tshuab, ces nyuag nas nyuag noog nyuag tsiaj txhu hauv ntiaj teb los tag, ua cas tsis pom tswb txiv. Pom ib tug txiv kauv yuag yuag los lo quav los lo zis, ua qab los tsis tau. Tswb thiaj li xav hais tias, tej zaum tus no yog kuv txiv, vim rau qhov kuv txiv yog tib neeg tuaj ua tsiaj qus, kuv txiv noj tsis tau zaub, kuv txiv thiaj li yuag yuag, yuav tsum yog kuv txiv lawm xwb. Tswb thiaj li nkaum saum qaum kev tos tos tus txiv kauv los ncaj. Tswb tib plhaw mus nthos nkaus ob tug kub, ces nkawd thiaj li sib ntswg sib ntswg mus rau puag nram hav. Thaum ntawd tswb txiv tseem paub tham lus Hmoob thiab. Tswb txiv hais tias, koj yog leej twg ua cas koj yuav tuaj ntes kuv? Tswb thiaj teb hais tias, kuv twb yog koj tus tub tswb, vim yog kuv loj tiav txiv lawm. Kuv niam hais tias koj tuaj rau hav zoov hav tsuag, rau hav fab tsis pom koj los, kuv thiaj tuaj nrhiav koj xwb. Tswb txiv thiab tswb nkawd thiaj li hais tias, yog li ntawd kuv yog koj txiv. Tiam sis thaum koj niam yug koj, koj niam yuav noj tus noog txaij tes kom kuv tuaj nrhiav 19 ceg. Koj niam yug koj, koj niam yuav noj tus noog txaij taw, koj txiv tuaj nrhiav 19 chaw. Ces kuv tuaj nrhiav tsis tau tus noog txaij tes txaij taw. Kuv los tsev los ntshai ntshai koj niam cem, kuv thiaj li tuaj ua kauv lawm. Ces koj twb loj loj lawm, wb mus tsev, es kuv tshaib tshaib plab, kuv nyob rau hav fab hav zoov hav tsuag xwb, kuv noj tsis taug zaub kuv thiaj yuag luaj no, ces cia koj mus nqa mov tuaj rau wb noj. Tswb thiaj li coj Tswb txiv los txog tsev, txog rau tim ntug zos. Tswb hais rau Tswb txiv hais tias, Txiv, koj nyob ntawm no, yog koj mus tsev ces dev pom ntshe dev yuav tom koj, es kuv mus nqa mov tuaj rau wb noj nawb. Tswb txiv thiaj li tau nyob rau tim ntug zos. Lub sij hawm ntawd Tswb los ntshai tsam Tswb txiv khiav thiab. Tswb thiaj li mus tu mab coj los khi Tswb txiv ob tug kub khov khov rau ntawm ib lub hauv paus ntoo. Tswb los nqa mov ces Tswb niam hais tias, Tswb, koj mus tau ob peb hnub no koj puas pom koj txiv na? Tswb hais tias, Kuv nrhiav tau lawm os. Koj nrhiav tau es ua cas koj los dawj mov es koj txiv nyob qhov twg? Kuv txiv ces nyob tim ntug zos tid os. Tswb niam hais tias, Sub sum sub sum no ces Tswb niam ob tug dev dhia mus muab Tswb txiv tom. Ces Tswb tso plhuav tseg, Tswb tsis dawj mov, Tswb thiaj li khiav caum qab mus txog. Ua cas Tswb niam ob tug dev twb muab Tswb txiv tom tom yuav tuag lawm. Tswb mus ntaus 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 tau ces Tswb txiv twb yuav tuag. Tswb txiv thiaj hais rau me tub Tswb hais tias, Me tub, koj niam lim hiam dhau. Thaum koj niam yug koj los koj niam yuav noj tus noog txaij tes txaij taw, kom kuv mus nrhiav 19 ceg, 19 chaw, kuv nrhiav tsis tau kuv thiaj li tsis los tsev lawm. Zaum no kuv mus ua kauv nyob hav zoov hav tsuag, koj thiaj tuaj nrhiav tau kuv los txog no, los koj niam haj tseem sub dev tuaj muab kuv tom yuav tuag. Ces yog hnub twg tuag ces koj muab kuv ob tug kub no coj los txiav ib sab coj mus rhais rau txhab nplej, ib sab coj mus txhais rau txhab pob kws, es koj thiaj li muaj noj muaj haus nawb. Me tub Tswb thiab me tub Tswb txiv nkawd sib qawg quaj sib qawg quaj. Tau tsis pes tsawg hnub tom qab Tswb txiv thiaj li tau tuag lawm tiag. Tswb thiaj li mus muab riam txiav ob tug kub, ib sab rhais rau txhab nplej, ib sab rhais rau txhab pob kws. Ces noj nplej los tsis txawj tag, pob kws los tsis txawj nqig. Ces Tswb niam thiaj li mus tshawb hauv txhab nplej fob hauv txhab pob kws. Ua cas pom ob tug kub kauv nyob rau hauv. Tswb niam hais tias, Ua cas tej nplej tej pob kws no yuav noj tsis txawj tag li los vim yog Tswb muab Tswb txiv ob tug me quav cij coj los tso hauv no. Tswb niam npau taws dhau, Tswb niam thiaj li tau muab ob tug kub kauv coj los pov rau hauv qhov cub lawm. Ib chim Tswb mus ua si los txog, Tswb thiaj mus fawb Tswb txiv ob tug kub kauv ua cas tsis pom lawm. Tswb thiaj nug Tswb niam, Tswb niam hais tias Tswb niam muab pov hlawv lawm. Tswb niam thiaj li pov hlawv rau qhov cub tag lawm ces Tswb quaj hlib quaj hlib ces thiaj li tau ib ntim nplhaib coj los rau Tswb coj. Ces lub sij hawm ntawd nplej los noj txawj nqis, pob kws los noj txawj tag, ua noj los tsis tau noj, ua haus los tsis tau haus lawm. Noj los thiaj yuav tau mus khwv, haus los thiaj yuav tau mus ua. Los txog rau niaj hnub niam no ntiaj teb tib neeg thiaj li mus khwv mas thiaj tau noj, tsis khwv ces tsis tau noj lawm. Zaj dab neeg me tub Tswb los xaus li no. Ntawm no kuv yuav hais ib zaj txuas ntawm tus tub Tswb no mus thiab. Zaj no ho muaj dua ib zaj muaj lub npe hais tias pog Kab Phaj. Pog Kab Phaj yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag, tiam sis lub npe hu ua pog Kab Phaj. Pog Kab Phaj mus ua liaj ua teb, nws kuj muaj liaj muaj teb ib yam ntiaj teb tib neeg sawv daws thiab. Tiam sis muaj ib hnub muaj ib tug poj dab tus ntxhais txawm mob mob, ces tus poj dab tus ntxhais ntawd nws thiaj li tau tuaj thov mov ntawm pog Kab Phaj coj mus rau nws niam noj, thiaj li hais rau pog Kab Phaj hais tias, kuv tuaj thov koj cov mov mus rau kuv niam noj, es koj muaj ib pas liaj, tej ntxhw, tej tsov los tsuj tsuj li, koj cov liaj lwj tas ces kuv mam muab ib txoj hlua rau koj coj mus cuab. Nqa mov mus rau tus niam noj, tus niam thiaj li dob tau ib txoj plaub paum. Mas txoj plaub paum no mas nws ntev muaj xya daj na. Ces nqa tuaj rau pog Kab Phaj kom pog Kab Phaj coj mus cuab tim ntswg liaj. Ces pog Kab Phaj thiaj li nqa tau poj dab txoj plaub paum no coj mus cuab. Ib hmos tag kis kaj ntug mus xyuas ua cas mas ib tug txiv zaj na. Ces yuav muab tus txiv zaj no tua no, tus txiv zaj thov thov thov, tus txiv zaj thiaj li hle tau ib tug kaug niam uas yog kaug zaj ntawd rau pog Kab Phaj nqa coj los ua neej. Hmo tom qab pog Kab Phaj rov qab cuab, ua cas tag kis mus xyuas mas ib tug txiv ntxhw na. Ces txawm muab tus txiv ntxhw no tua no ces tus txiv ntxhw no txawm thov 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 thiab, muab tus txiv ntxhw no tso lawm. Txiv ntxhw thiaj hle txiv ntxhw tus kaug rau pog Kab Phaj nqa los ua neej thiab. Hmo tom qab rov qab cuab dua, tag kis mus xyuas mas ib tug txiv tsov. Ces yuav muab tus txiv tsov tua, txiv tsov thov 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 muab tus txiv tsov tso lawm. Hmo tom qab rov qab cuab mas ib tug txiv plis thiab. Ces yuav muab tus txiv plis no tua no, tus txiv plis no thov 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 thiaj muab tus txiv plis no tso lawm. Hmo tom qab rov qab cuab, ces mas ib tug me nyuam dab na. Ces tus me nyuam dab no, yuav muab tus me nyuam dab no tua no, ces tus me nyuam dab no thov thov thov, ces thiaj muab tus me nyuam dab no tso lawm. Ces pog Kab Phaj thiaj li nqa ob tug kaug no coj los ua neej tso hauv tsev na. Ces ntawm tus me nyuam dab no no mas yog ob niam txiv puab yib yug tau os. Mas thaum keeb tid, ob niam txiv puab yib no nws tus poj niam muaj ib plab me nyuam na, mas tus txiv niaj hnub niaj hnub zov ces tsis paub yug li. Muaj ib hnub tus txiv thiaj li mus txiav xyoob lawm. Ces tus me nyuam txawm yug na, tab sis lawv ua ib lub tsev lawj coj los ziab nplej. Mas lub lawj no no mas lawv txhos plaub tug ncej siab txij li uas ob tawm neeg na. Ces lawv muab tsav puab coj mus pua rau saum ko, khaum lag pua saud ces ziab nplej os thaum cov laus na. Ces tus poj puab yib no mus ziab nplej saum ko ces txawm yug tus me nyuam no. Ces tus me nyuam no txawm poob lub tsav ntawd rau hauv av. Ces tus niam no nws txawm los khaws tus me nyuam no ces ua cas tus me nyuam no twb sawv dhia nce ntaiv tuaj lawm thiab. Ces tus niam hais tias, Khiav, kuv yuav mus khaws kuv tus me nyuam hauv. Ces tus me nyuam no twb hais tias, Koj tus me nyuam ces yog kuv. Koj dag koj na es txawm yuav loj sai luaj koj. Es loj sai tiag, koj saib saum kuv taub hau saib koj tsis ntseeg na. Ces tus poj puab yib no mas nws thiaj saib saum lub taub hau no ua cas taub hau ntub ntub, tseem ntub ntub cov kua dej uas yug no na. Ho saib nram qab tsa ua cas tsis pom dab tsi li, du lug thiab tiag. Ua li ces txawm hais tias, Kuv niam, kuv tshaib tshaib plab no lauj. Ces tus niam thiaj li tias, Tshaib plab ces mus ua mov noj mas no ces thiaj los tshuav ib tsum mov thiaj los muab mov rau noj tag ces tias, Ub niam, kuv tsis tsau plab thiab. Tsis tsau plab ces rov qab ua los mas. Thiaj rov qab muab txhuv laub ua ib tsum noj tag los tsis tsau. Tab sis puab yib cov tsu no no mas ib co tsu me me xwb na. Ib co tsu mas txaus nkaus noj li uas ob pluag xwb, yog neeg coob no ces noj ib pluag xwb na. Ho neeg tsawg li uas plaub leeg tsib leeg no ces noj ob pluag xwb os. Ces tus me nyuam no mas lawv muab hu lub npe hu ua txiv yawg yau no na. Mas tus txiv yawg yau no no mas nws noj mov mas nws noj tag tsib tsum hmov lawm. Noj tag tsib tsum hmov ces thiaj li nug hais tias, Kuv niam, kuv noj tag tsib tsum mov mas tsis tau tsau them thiab tiam sis mas kuj tsau nyob nyog lawm. Es kuv txiv ne? No ces tus niam thiaj li hais tias, Koj txiv mus txiav xyoob os. Ub, yog li mas kuv yuav lawv qab mus nrog kuv txiv kwv xyoob. Ces tus txiv yawg yau no nws thiaj li lawv nws txiv qab mus txog tom av xyoob. Ces nws txiv mus txiav ib hnub xyoob ces tau ib tsuag xyoob loj li loj ntau li ntau na, yog xyoob tuam tswm na, xyoob faj tswm ntawd na. Ces nws txawm mus tu ib txoj mab luaj nkaus li caj dab tes ntawm ko coj los pav ob ntus. Ces muab cov xyoob ko pav tag nrho, mas kab hais tias cov xyoob ko tus txiv txiav ib hnub mas sawv tes tau ntau los tsawg li, muaj qhov plaub tsib caug tus xyoob lawm na, kab hais tias muaj li ntawd no los mas. Ces nws txawm cia li muab cov xyoob ntawm ko kwv tib kheej los mus xwb mas muaj zog tshaj plaws na, tus txiv yawg yau no na, yog me nyuam dab xwb na, tiam sis los rau neej yug na, mas nws muaj zog heev, nws txawm kwv tsuag xyoob ntawd coj los tso los poog tom tog tsev. Ces tus txiv thiaj ua qab los ces tus niam thiaj li hais rau tus txiv tias, Ub, koj txiv, koj niaj hnub niaj hnub yug xwb es hnub no ces koj mus txiav xyoob, kuv zov zov qaib ces cia li xya tus me nyuam no los tab sis tus me nyuam no mas noj tag tsib tsum mov lawm. Noj tag tsib tsum mov mam tsau mas lawv koj qab tuaj. Es tuaj, cas yuav muab cov xyoob no kwv tag nrho los li no mas tus me nyuam no mas yog me nyuam dab na. Mas cia wb muab tua pov tseg xwb no. Ces nkawd sab laj li no tias tua los tsis pom qab tua thiab. Ces tim ntug zos tim mas muaj ib tsob ntoo loj loj na, mas yog txiv ntshav npua tsob ntoo no. Tag kis ces kom nws mus khaws txiv ces koj mus ntov tus ntoo loj loj tim ko rau, kom tus ntoo ntawd vau los muab nws ntaus tuag xwb mas yus thiaj tsis muaj txim thiab. Nkawd sab laj li no ces kaj ntug tag kis hais tias me tub, tsob txiv ntshav npua tim no siav siav li, cia koj mus khaws es kuv ntov, koj nyob nram qab es txiv zeeg los no ces koj khaws. Ces tus txiv yawg yau no thiaj mus nyob nram qab ces tus txiv puab yib no nws thiaj mus ntov tsob ntoo no na. Mas tsob ntoo no mas muaj ib puag ntau os. Ntov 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 ib tav su ces tus ntoo no thiaj vau los. Vau nrov ntwg los ces tus txiv yawg yau no cia li muab lub taub hau ko coj los txheem nkaus tus ntoo ntawd na. Ces txawm muab tus ntoo ntawm ko kwv ntawd dhia los puag tim lub zog puab yib tim no, tso tim plawv zog no. Los txog tim no ces cov me nyuam puab yib ntawm lub zos ntawd coob txawm khiav tuaj mus noj tsob txiv no thiab nce rau saum tus ntoo no. Ces mus de cov ntoo ntawd noj ces nws hais tias, Ub, nej khiav, nej tsis khiav mas nyav nyav kuv yuav muab tus ntoo no tso lawm no ces ib co nqis los ib co tsis tau nqis lawm, nws txawm muab tus ntoo ntawm ko tso ces tus ntoo no nws ntog toj na thiab ntsawm hauv av ces txawm ua rau ib co me nyuam puab yib ntawm no los npab los ceg ho muaj tej tug mas tuag lawm thiab na. Ces cov niam txiv ntawm lub zej zos no ho tsis zoo siab thiab lauj. Lawv yuav yuav nyiaj coj los them nqi taub hau thiab los npab los ceg mus kho mob tej ko no ces nws tsis muaj nyiaj thiab lawm lub sij hawm ntawd. Ces tus txiv yawg yau no nws thiaj li mus nqa nyiaj pem nws yawg los them na, nws yawg mas nyob rau qaum ntuj teb chaws os. Ces nws thiaj li mus txog ces nws yawg mas muaj ib lub pag zaj na, mas cov nyiaj dawb ntawd no mas nyob rau hauv lub pag zaj hauv lawm. Mas yuav kom muab tau mas yuav tsum yog haus lub pag zaj no kom nqis xwb no, tsis muaj chaw tso rau lub pag zaj no, nws ua lub qab yiag tob rau hauv lawm. Ces mus txog no nws yawg nkees nkees no ces nws yawg tsaug zog lawm. Tsaug zog ib pliag rau no ces tsaug zog ces hu tsis tau sawv li lawm. Hu npaum twg los tsis hnov li ces thiaj li nug tus pog no, tus pog hais tias, Ub, koj yawg mas pw mas hu tsis tau na, yuav kom koj hu tau no ces koj mus hlawv ib rab riam kom liab liab coj los tshiav nws lub qhov ntswg kom kub mas nws thiaj hnov na. Ces tus txiv yawg yau no thiaj mus hlawv ib yaj tog riam coj los tshiav lub qhov ntswg. Tus yawg no mas nws muab tes coj los tsaus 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 qhov ntswg thiab xwb, nws tias ua cas yoov xwb yuav nkag nkag qhov ntswg luaj no mas twb tsis mob thiab na. Mas nws tus yawg no kuj yog ib tug yawg dab thiab xwb no los mas. Ces tias koj sawv os, sawv rau yuav mus nqa nyiaj no ces pw tau peb hnub lawm tsis sawv no ces thiaj li hu thiaj sawv tias thiaj mus nqa nyiaj. Ces mus txog ces tias, Ub, yuav ua cas nqa tau nyiaj na me tub? Tias, Ub, kuv mas cia hauv ntiaj teb ces kuv muab tib neeg ua tuag coob coob lawm ces lawv tsis zoo siab, lawv yuav yuav nyiaj no ces cia kuv tuaj nqa nyiaj tab sis dej xwb ces cia kuv haus na. Kuv haus koj lub pas no es kom qhuav ces koj khaws nyiaj xwb, es khaws tau no ces kuv mam nqa mam mus them Hmoob. No ces thiaj mus haus lub pas zaj ntawd. Ces tus txiv yawg yau no thiaj mus haus lub pas zaj ko ces haus lub pas zaj ko qhuav nkaus na. Ces tus yawg nws thiaj li mus khaws tau cov nyiaj ko tau muaj peb kab cuam li, mas yog peb nab tsaj no los mas. Ces nws thiaj muab ev los them rau cov tib neeg no. Ces lub sij hawm thaum uas them cov me nyuam tuag thiab los npaj los ceg tej no tas no ces ob niam txiv puab yib no txawm tsis yuav tus tub no lawm. Ces cem tus tub no ces txawm tsis yuav lawm na. Ces thiaj nqa tau ib nab tsaj nyiaj ko coj los rau nws niam thiab nws txiv, ho ob nab tsaj no ces coj mus rau zej zog them lawv tej me tub me nyuam uas tau tuag los npaj los ceg tau xiam tej ko na. Ces tus tub no nws mus nyob hav zoov hav tsuag xwb ces nws thiaj li los mag pog Kab Phaj txoj hlua los yog txoj plaub paum ntawd, nws muaj zog npaum ko tab sis mas txoj plaub paum ntawm no mag nws mas nws nti tsis tau tu thiab no. Mas txoj plaub paum no mas yog ib txoj plaub mas yog poj dab li thiab xwb, mas khov tshaj plaws no. Ces thiaj li mag li uas kuv hais ntawd, ces thiaj muab nws tso lawm thiab. Ces nws hais tias yog hnub twg pog Kab Phaj muaj hauj lwm dab tsi xav txib nws no ces hu nws mam los pab no ces pog Kab Phaj nqa ob tug kaus ntawm ko coj mus tso rau hauv tsev ces pog Kab Phaj niaj hnub mus ua teb lawm. Ua teb ib hnub los txog ua cas los ua mov, ua nqaij ua zaub tos pog Kab Phaj lawm. Ces pog Kab Phaj mus pe zeej zog hais tias ua cas nej ua zaub ua mov rau kuv noj, ces zej zog cem cem pog Kab Phaj na, lawv tias lawv tsis tau ua no na. Ces pog Kab Phaj thiaj los noj zaub noj mov, ces muaj ib hnub pog Kab Phaj xav xav ces pog Kab Phaj thiaj li ua txuj ntim su mus ua teb. Ces txawm mus nkaum saum nthab na, mus nyob rau hauv ib daim lev. Cov laus thaud mas hiab ib daim lev, muab ncau coj los hiab ib daim lev dav dav mas coj mus pua nplej, ntaus nplej na, lub caij ntaus nplej na. Ho yog lub caij tsis ntaus nplej lawm no ces lawv muab kauv ib kauj ces muab coj tso saum nthab ces khoob lub qhov loj loj txaus ib tug tib neeg mus nkaum hauv no los mas. Ces pog Kab Phaj thiaj mus nkaum hauv. Ib hnub thaum uas tshav ntuj ntab hav tshaws ces txawm tawm ob tug hluas nkauj zoo zoo nkauj tom txaj los na, mas ib tug mas nws tawm hauv tus kaug zaj los, ho muaj ib tug mas nws tawm hauv tus kaug ntxhw los na. Mas ob tug kaus no mas muaj ob tug hluas nkauj os, los ua hmo cheb tsev nqa dej rauv taws li ces pog Kab Phaj txawm xauj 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 saum nthab ces nyav taub hau ces yav niag lev tawv txawm tsov quav ces pog Kab Phaj poob puag saum nthab los na. Ces poob nrov poog ces pog Kab Phaj mob li mob pog Kab Phaj los pog Kab Phaj sawv tsees tias thuab pom tas thuab pom tas no ces ob niag hluas nkauj ces sib tw dhia rau tom txaj lawm. Ces pog Kab Phaj thiaj li dhia raws qab mus xauj no ua cas tus zoo zoo nkauj uas nyob hauv tus kaus zaj mas nws yoj ib sab ceg xwb os, ho tus uas nyob hauv tus kaus ntxhw no mas nws cia li ploj tau rov qab rau hauv lawm thiab, tus ntawd mas ib nyuag dab tuag zog no los mas. Ces pog Kab Phaj txawm muab tus kaus ntxhw uas tus dab tuag zog ntawm ko nqa coj los pov hlawv na, ho tshuav tus kaus zaj uas ntawm ko, ho tus hluas nkauj no ces nws txawm muab rub ces rov qab tawm los thiab no. Ces zoo nkauj tshaj plaws na tus nyob tus kaus zaj no. Zoo zoo nkauj li ces yoov ntsuab txawm tuaj pom na. Yoov ntsuab tuaj pom ces Ntsuab txawm mus hais qhia txiv huab tais Ceeb Tsheej hais tias, Ub, txiv huab tais Ceeb Tsheej lauj, kuv mus pom ib tug Hmoob hu ua Pom Kab Phaj no mas tus poj niam mas zoo nkauj tshaj plaws na. Nws ci npaum nkaus li uas lub hnub uas tawm tuaj mus ziab peb ntawd ntag. No ces txiv huab tais Ceeb Tsheej hais tias, Yog li ntawd mas koj hais tub mab tub qhe rau, muab kuv kwv mus saib saib. Thiaj li hais cov tub mab tub qhe thiaj muab txiv huab tais Ceeb Tsheej kwv tuaj mus na, kwv tuaj mus txog ntawm Pom Kab Phaj lub tsev. Ces thiaj li tias, Ub, Pom Kab Phaj, koj tus poj niam zoo nkauj heev no kom tawm tuaj kuv saib saib. Pom Kab Phaj tias, Los tsev, los tsev. Txiv huab tais lawv thiaj los tsev. Ces Pom Kab Phaj kom Pom Kab Phaj tus poj niam tawm tom txaj los. Tawm plawg los ces ci li ci ces txiv huab tais mas qaug nrov poog na, ntog nrov toog rau ntawm plawv tsev xwb os. Ces txiv huab tais tias, Ub, nkaum rov qab, nkaum rov qab no lauj, rov qab nkaum rau hauv txaj lawm. Ces tias, Nej muab kuv pav khov khov rau ntawm tus ncej tsev uas tus ncej tas ntawm no, kom nws tawm los saib, kuv saib saib zoo cas. Lawv thiaj li muab hlua coj los com txiv huab tais sawv ntsug pav rau ntawm tus ncej tas na. Ces kom tawm plaws tom qhov rooj txaj ces ci li ci ces txiv huab tais ces tsoo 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 taub hau ces nti ntog tsis tau lawm ces tsoo taub hau ua dawg yuav tuag thiab lauj. Ces nkaum rov qab lauj, zoo nkauj dhau lawm mas, nkaum rov qab lauj, txiv huab tais yuav tuag thiab tsoo taub hau dhau lawm no. Txiv huab tais thiaj nkaum rov qab, ntxawm nkaum rov qab, lawv muab txiv huab tais daws. Txiv huab tais tias, Ub, Pom Kab Phaj muab koj tus poj niam no pov kuv ob tug. Pom Kab Phaj tias, Ub, kuv tsis kam. Yog li mas muab peb tug pauv, peb tug los tsis kam, plaub tug, plaub tug los tsis kam, tsib tug, tsib tug kuv tsis kam thiab, rau tus, rau tus kuv tsis kam thiab, xya, xya tus tsis kam thiab, yim, ob yim tus los kuv tsis kam thiab, cuaj tus, cuaj tus los kuv tsis kam thiab. Yog koj tsis kam mas tag kis na, wb tso twm sib nraus. Yog koj tus yeej no mas koj yuav, kuv tus yeej kuv yuav. Ces Pom Kab Phaj mas nws tsis muaj twm os, ces nws quaj xwb lauj. Nws quaj ces quaj quaj ces tus poj niam thiaj li hais tias, Koj tsis txhob quaj mas, koj hu txiv yawg yau, tus txiv yawg yau muaj zog ib los pab koj mas. No ces Pom Kab Phaj thiaj nco dheev txog tias thiaj hu tus txiv yawg yau hais tias, Txiv yawg yau, los pab kuv, kuv muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv lawm. Ces nws thiaj li tshwm plaws los. Ces thiaj ua cas tias, Koj hu kuv los tsi? Ob, hu koj los no mas txiv huab tais tuaj txeeb kuv poj niam, mas txiv huab tais yuav kom kaj ntug wb tso nyuj sib nraus. Yog hais tias kuv tug yeej no ces kuv yuav, txiv huab tais tug yeej no ces txiv huab tais yuav, no ces kuv tsis muaj twm ces kuv thiaj li quaj. Txhob quaj yog li na, tag kis mam li pab koj. Tag kis ces tus me nyuam txiv yawg yau no thiaj li hu suab nqe lawg, thiaj li los ib tug txiv ntxhw los. Tus txiv ntxhw ua hle tus kaug rau nws ntawd na os. Nti kiag qaub ncaug plhws pem taub hau rau nram pob tw, ces yog ib tug me nyuam twm kwv yees li muaj li uas 2 xyoos twm, tab mas ib tug twm yuag tsawv. Tag kis ces txiv huab tais cab ib tug txiv twm mas loj li loj lauj, tus phawv twm loj li loj ntug li ntug caj dab tuaj ces txiv huab tais mas qhuas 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 luag npuaj tes ntxhias xwb ces Tias phom kab phaj tus me ua luaj mas nrau mas yuav swb xwb no lauj. Nrau lauj, tso sib nraus ces nrau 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 ces tus ntawd mas nws yog lam me xwb os, nws yog ntxhw ces nws muaj zog heev lauj. Txiv huab tais tus ces muab nrau nrau txiv huab tais tus ntog toj, txiv huab tais tus tuag lawm. Txiv huab tais kom tsis yeej tsis tau thiab. Tag kis, kis mas wb tso neeg sib tog na, koj tus yeej koj yuav, kuv tus yeej kuv yuav xwb. Tag kis ces tsis muaj neeg thiab lauj, ces quaj thiab lauj. Tias, txhob quaj txhob quaj, tag kis mam pab koj. Txiv yawg yau thiaj hu ces thiaj li los tus txiv tsov uas nws tau muab cuab mais nws muab tso ko los thiab lauj. Ob, txiv huab tais tus mas loj li loj thiab hawj li hawj, hee peb suab peb suab xwb. Pom kab phaj tus mas tib tug yog me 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 xwb lauj. Tom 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 ib chim ces nws yog tsov lawm. Ces nws thiaj li muab txiv huab tais tus tom tuag lauj, caj dab tu lauj. Ces txiv huab tais tsis tau thiab. Txiv huab tais tias tag kis lawm, tag kis rau mas wb caij nkoj sib raws. Yog kuv lub tau koj ntej no mas kuv yuav, koj lub tau kuv ntej no mas koj li yuav na. No ces tsis muaj nkoj thiab ces pom kab phaj quaj thiab lauj. Tag kis ces thiaj hu suab nqee lawg thiaj los tus zaj uas hle tus kaus ntawd thiab lauj. Nti quab ncaug plhws pem taub hau ti nram pob tw ces yog ib lub nkoj thiab lauj. Cia koj caij koj lub ua ntej, tsam koj ho tsis ntseeg siab ces kuv lub kuv caij ua qab. No ces txiv huab tais caij mus khuam li uas 10 mev lawm. Pom kab phaj mas caij pom kab phaj lub ces ua yuj quaj vwg tuaj raws ze zog ze zog ze zog txeeb kiag ntej thiab lauj. Txiv huab tais swb txiv huab tais tsis tau thiab. Txiv huab tais tias, yog li mas tag kis mas tso qaib sib ncaws thiab no lauj. Qaib sib ncaws tsis muaj qaib thiab lauj, quaj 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 thiab. Tag kis ces thiaj hu suab nqee lawg thiaj li los tus txiv plis uas mas uas muab tso thiab. Ua ib tug lau qaib cua luam thiab ces coj los tso sib ncaws sib ncaws ces txiv huab tais tus tuag thiab lauj. Txiv huab tais tsis tau thiab lauj. Ces txiv huab tais thiaj mus tsev, txiv huab tais thiaj li hu nyuag nas nyuag noog nyuag tsiaj ib tuaj nrog txiv huab tais sab laj saib leej twg yuav pab tau txiv huab tais no ces txiv huab tais yuav tus ntsuj xwb no ces Yoov Ntsuab hais tias, cia kuv mam pab koj. Kuv mas, kuv mus nyob ntawm qhov rooj mas, thaum tag kis nws tawm tuaj mus tso zis mas kuv ya mus ntes kiag qe rau lub paum ces ua kas tes mob tuag tes koj tau los kuv. Txiv huab tais, ub, Yoov Ntsuab, koj muaj lub tswv yim zoo mas koj mus pab kuv yog li na. Yoov Ntsuab thiaj li mus. Tab mas thaum lub sij hawm sab laj ko ces tus txiv yawg yau ko twb mus, lawv huab tais lawv qab mus pem tsev mus nyob nraum zoov twb mloog tas. Ces hnov Yoov Ntsuab hais li ko ces nws twb hnov, nws twb los tsev. Nws los hais tias, niam tij, tag kis koj sawv mus tso zis mas koj nqa ib tug pas. Pom Yoov Ntsuab tsaws ntawm taw rooj mas koj lawv tib pas kom Yoov Ntsuab tuag na. Tus Yoov Ntsuab ntawd yuav ntes qe rau koj no na. Tag kis ces Ntxawm thiaj li nqa ib tug pas mus txog ntua ntawm qhov rooj ces tus yoov ntsuab ya hnov le tsawv nkaus ntawd tib pas yoov ntsuab tuag kiag lauj. Ob, yoov ntsuab tos tsis tau thiab lauj. Tus ntsuab rov qab tshuav tus ntsuj xwb, tus ntsuj rov qab mus hais rau txiv huab tais tias tos tsis tau. Txiv huab tais rov qab hu tuaj sab laj. Ces nab raj kub sai hais tias, Ub, kuv mas pab tau na, kuv mas kuv mus nyob hauv lub tsu. Thaum tag kis ces nws sawv los cub mov ces kuv tib kaug nws txhais tes ces tom tuag ces koj tau los kuv. Ces lub sij hawm no txiv yawg yau twb mus hnov thiab. Tias, Niam tij, tag kis koj txhob sawv ua tshais ces kuv mam sawv ua tshais os. Tag kis ces nqa taws coj los cuam taws ntws hauv qhov txu ces rau dej ntau ntau rau hauv yiag ces npau doov dam ces muab lub choo coj los npog nkaus rau lub tsu ces mam li muab tsuam kiag hnyav hnyav sab saud muab tsaws kiag rau hauv yiag thawj tsheb cuam taws rau ces ub cuj, nab raj kub sai ces nti dig du tib chim ces tuag tib tug txhav qhi rau hauv thiab lauj. Tshuav tus ntsuj tus plig rov qab mus hais rau txiv huab tais tias, Ub, tsis tau lauj, lawv muab kuv cub tuag lawm. Txiv huab tais tsis zoo siab thiab. Txiv huab tais rov qab hu tuaj ces Kaub Lij Tshooj tias, Ob, kuv mas pab tau, kuv mas mus pw pem hauv ncoo nkaum pem ko mas ua teb los ces los pw pem ces kuv tib kaug taub hau ces tuag tias koj tau los kuv. Thiaj los nkaum pem. Mus ua teb los ces, Niam tij, koj los tshawb pem hauv ncoo os, muaj Kaub Lij Tshooj nyob pem, koj muab coj los hlawv no ces los tshawb pem hauv ncoo ces Kaub Lij Tshooj nyob pem tiag lauj. Nthos nkaus coj los hliv rau qhov cub ces tuag tib tug tawg paj paug thiab lauj, tsis tau thiab. Huab tais chim siab dhau rov qab hu tuaj thiab. Tsiav hais tias, Ub, kuv mas pab tau na, kuv mus nkaum tom kev ces nws tuaj mus ua teb ces kuv tib plhaw nrov rhuam no ces nws tau tib plhaw ces nws tus plig poob ces kuv khaws tus plig nqa los rau koj ces tau los ua. Tsiav thiaj mus nyob tom kev. Txiv yawg yau twb mus nug tias hnov tas thiab. Niam tij, tag kis koj mus ua teb mas koj nqa ib tug pas na, nrov khuaj twg mas koj tib nplawg twg os. Ntawd mas yog tsiav xwb, koj txhob ntshai ne. Nqa ib tug pas mus ua teb ces tib nplawg qab ke, nrov khuaj qaum kev, tib nplawg qaum kev ces nplawm nplawm txog tom teb ces ub yuj, cov niag tsiav tuag tas lauj. Tshuav tib tug xwb, tseem yuav luag raug thiab ces tus ntawd mus hais tias, Ub, tsis tau lauj huab tais, cov mas tuag tas tshuav kuv tib leeg xwb, maim dhau plaws txeeb me ntsis ces kuv tuag thiab, pab tsis tau koj. Txiv huab tais rov qab hu tuaj thiab. Ces Lis Nyug mas Lis Nyug hais tias, Ub, kuv mas pab tau los, kuv mas kuv tsis mus nyob hauv tsev, kuv nyob deb deb puag tim roob zoo puag pem roob xwb mas, nyob puag saum ntoo hu xwb. Hu thawj suab ces mob taub hau suab tom qab ces vau nrov toog suab twg peb ces los ces koj tau los. No ces lub sij hawm ntawd mas tus Lis Nyug no mas nws tus nplaig mas nws muaj cuaj theem na, mas nws hu tib neeg mas nws hu leej heev os, nws kom tuag mas tuag li, kom ciaj mas ciaj xwb no tus Lis Nyug no. Lis Nyug no mas yog dav, ib tug dav uas tuaj kub na, tuaj ob tug kub ho tus dav loj luaj nkaus cov lau qaib cog loj loj na, tiam sis ob tug tis mas ntev, muaj ib thwv na, ib sab kooj tis na, ho kaus ncauj mas dawb paug na. Ces tus txiv yawg yau no nws kuj mus nug no thiab, tiam sis mas vim rau qhov tus dav na mas nws nyob puag tim roob puag saum tej ntsis ntoo quaj xwb li ces tua los tua tsis tau lauj, pom qab ua cas li. Los hu ib suab ces ntxawm tias ntxawm mob taub hau, hu suab thwv ob ces hnov qab, hu suab thwv peb ces tuag lauj. Ces txiv hais yau tias, Pog Kab Phaj, koj nyob mas koj txhob quaj txhob nyiav na. Kuv lawv qab mus saud kuv mam li mus kom nws hu, kom niam tij rov qab ciaj xwb. Thiaj lawv qab mus rau saud ces mus txog ces lawv tab tom noj tshoob noj nqaij haus cawv mas txiv huab tais mas nim zoo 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 siab luag npuaj tes ntxhia xwb ces lawv thiaj li muab Ntxawm thiab txiv huab tais ntawd txis ua niam txiv no. Txiv yawg yau mus txog ces txiv yawg yau tias, Ub, Liv Nyug mas yog tus uas tos tau niam tij los mas cia kuv ua tus tub laub caw, cia Liv Nyug haus ntau zog no ces ho haus cawv ib chim cia kuv mam ua tus xa los tsev no ces thiaj li xa los ces los txog tom kev ces Liv Nyug qaug qaug cawv thiaj li hiab tsuag tsuag ib lub tawb xyoob ces muab Liv Nyug coj mus ntsaws nkaus rau hauv ces Liv Nyug tias, Koj cia li hu kom kuv niam tij sawv los. Koj hu tsis tau kuv niam tij sawv mas kuv muab koj tua xwb ntag, muab koj pov hlawv xwb ntag. Ob, Liv Nyug thov li thov lauj. Ces Liv Nyug mam hu no ces txiv lug hu peb suab ces thiaj li rov qab ciaj. Ces Liv Nyug, koj hlauv koj tus nplaig tuaj kuv saib cas koj yuav hu leej luaj li. Hlauv nplaig tuaj ces tib txiab rau ces thiaj li tu rau theem, ces tshuav peb theem. Ces niaj hnub niam no Liv Nyug thiaj li hu tib neeg tias thiaj tsis tshua leej na. Tus uas ntaub noj ntawv haus tag no ces Liv Nyug thiaj hu tau. Ntiaj teb tib neeg tus ntaub noj ntawv haus nws tsis tau tas no ces Liv Nyug hu los tsis tau lawm. Mas yog lub sij hawm uas Liv Nyug quaj uas nej nyob rau hav zoov hav tsuag, nyob rau nruab liaj nruab teb los yog tej lub teb chaws tej lub zej zog uas tseem muaj Liv Nyug no mas thaum Liv Nyug quaj na mas nej tig ua ntsais na. Liv Nyug quaj mas quaj npo ntuj xwb os, mas nej yuav tau tig ua ntsais rau kom hu txhob tau yus tus ntsuj, yus tus plig mas yus thiaj tsis muaj mob muaj nkeeg no na. Ces zaj dab neeg pog Kab Phaj ces nws los xaus li no yom. Ces kuv mam li ho hais dua lwm zaj rau lwm phab rau nej mloog na. Ua tsaug ntau na.